CNF lai kha 88 lai ah khan Falam mi pawl hruaitu an rak si. Ziang ruah an mualpho thei thuanthu si an tan tai tutiang phunzai in Falam pawl in Hakha Hakha ti an ti ringring. Anmah lakah hruaitu zo si Pu Tial Khal, Pu No Than Kap, cun Pu Zo Hlei Thang MP um CNF a tel lo nain a lehhnu a run tel i cun Pu Ro Za Thang a thi zomi an si. Mifim mithiam ti a Falam mi kha zohhmanh to tlang thei um lo thu an rel tlang thei lo anmah le mah an keu awk rel ruangah an mualphonak a si. Falam pawl zirṭulmi cu anmah hruaitu lakah mipi mitling mitling an ruahmi kha dodal si nawn loin an dungthlun i in bawm aw ti an thiam ṭul. Hakha pawl Falam i Hakha an tluk lonak pakhat cu iang si ti len. Hakha pawl i an thiammi pakhat cu anmah lakah mifim mithiam kha hruaitu ah upat hna an thiam. Cun tu pekte tla USA ah CNF an hruaitu pawl hrangah tangka dawlaw tingtel kha an pek suakmi mipi pawl an thawh suahmi. Falami pawl kha nan upa pawl nan keu nan relsiat thangsiat selen idol bankruptcy Falam pawl kha ideological bankrupt nan si le cu mualphonak men si. Falami pawl cumi an zir ding. Hakha pawl in an zir thiammi cu anmah lakah mifim thiam kha cawisan an thiam i dungthlun hna an thiam in thlu in hruai aw kan lo thlu ning ti hna an thiam i tangka kha an thawi cumi kha Falam pawl i Hakha nih an zir ding pakhat mi si.